Ӕппӕтадӕмон фестиваль-ӕркаст «Ирон бӕгӕны» 2019-ӕм кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, Санкт-Петербурджы, Самарайы, суанг ма Турчы, Бельгийы ӕмӕ Францийы бӕгӕныфыцджытӕ. Уыдон цалдӕр къӕпхӕны сӕрты ахызтысты, цӕмӕй, чи хуыздӕр зоны бӕгӕны фыцын, уый сбӕрӕг уа. Сӕ архайдӕн аргъ кодтой бӕгӕныфыцӕн куыстуӕтты дӕсны специалисттӕ ӕмӕ хойраджы технологиты факультеты ахуыргӕнджытӕ. Кӕронбӕттӕн мадзал ацыд Ирон театры. Национ хойрӕгтӕй уӕлдай ма дзы фенӕн уыди Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Театры сценӕйыл та республикӕйы артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ равдыстой концерт. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Стыр ӕмӕ егъау бӕрӕгбон абон уыдис Ирон академион театры фӕзы. Ацы бынатмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Се хсӕн куыд ӕхсӕнадон архайджыты, афтӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ абон сӕйраг архайджытӕ сты мӕнӕ ацы сылгоймӕгтӕ. Уыдон сӕхи ацы фестивальмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Ныр ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны равзардзысты нӕ республикӕйы хуыздӕр бӕгӕныфыцджыты. Абон мын бафӕндыдис ацы ерысы бацархайын, цӕмӕй базонон мӕ арӕхстдзинад иннӕты районты ӕхсӕн. Гъемӕ тынг зӕрдиагӕй бацархайдтон, цӕмӕй рацӕуӕм зӕрдӕрухс бынатмӕ. Ацы бӕрӕгбон абон арӕзт ӕрцыд нӕ культурӕйы министрад ӕмӕ компани «Баварийы» куыстуӕтты хъӕппӕрисӕй. Фестиваль ныр 8 азы дӕргъы арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы алы районты ӕмӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Зӕгъӕм, ӕрӕджы ирон бӕгӕныйы бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Парижы. Компани «Баварийы» разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фестиваль Ирыстонӕн тынг ахсджиаг у. Фыццагдӕр не гъдау, бӕгӕны фыцӕн у не гъдау, нӕ фыдӕлтӕ нын цы гъдӕуттӕ ныууагътой, уыдонӕй сӕ иу. Ӕмӕ мах куыд кӕстӕр фӕлтӕртӕ хъуамӕ нӕ хӕс у йӕ цы гъдау ма фесафын ӕмӕ йӕ дарддӕр нӕ кӕстӕртӕ ныууадзын, уыдонӕй дарддӕр куыд ахӕссой. Бирӕ адӕм бӕтты ацы конкурс. Абон ма ацы фестивалы архайынц Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ дӕр. Цомайты Зинӕ цӕры Кӕсӕг-Балхъары. Уый смой кодта Налцыкмӕ. Куы нын радзырдта, афтӕмӕй бӕстонӕй бацӕттӕ кодта йӕхи ацы стыр бӕрӕгбонмӕ. Бӕгӕны куыд кодтой, афтӕ скодтон. Скодтон мӕхӕдӕг зад, мӕнӕуӕй, хорӕй, надхорӕй. Ӕмӕ бассадтон. Ӕмӕ фыццаг куыд кодтой раджы бӕгӕны, афтӕ скодтон. Мӕн ӕртӕккӕ манкӕтӕ кӕнынц афтӕ мӕнӕн ӕцӕг ирон бӕгӕны куыд вӕййы, афтӕ скодтон. Фестиваль бабӕрӕг кодтой хицауады уӕнгтӕ дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта конкурсы архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн. Дӕуӕн бузныг. Дӕ бӕркад дӕр бирӕ уӕд, афтӕ дӕ хӕдзары амонджын бӕркад уӕд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццаг уал ацы бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы районты. Уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ абон кадджын мадзалы фӕрцы хорзӕхгонд ӕрцыдысты Ирон театры сценӕйы. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, фыццаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны цӕрӕг Козаты Ритӕ. Дыккаг бынат радтой Кӕсӕг-Балхъары минӕвар Цомайты Зинӕйӕн. Уӕдӕ ӕртыккаг бынатӕй та хорзӕхгонд ӕрцыдысты Бельгийы цӕрӕг Тебиаты Иринӕ ӕмӕ горӕтгӕрон районы Дзугкайты Людмила. Къутӕрты Айдӕрӕмонты Олег ахӕм хабӕрттӕ.